Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haki Kendiat Sngi Balala, ke Executive Committee jong ke Khasi Hills Autonomous District Council, Kalashim Yakarai, ba ya ke jaka ban pelong ya ke Monolith Festival, on pelong no, syakawai pat ke jaka, om syu ke ju ke jaka, ke balaju pelong haki senam balalaj. Kata, hajan ke klau kentang, kabadan ha mau plang, ha ke hima mau plang. Ke ke jing sngau jong ke noksen syar jong ke hima mau plang pat, halor ke nikarai jong ke KHADC, ke Batisi TV, kalayo bantuat jingmon nagi noksen syar jong ke hima, kumjo na MDC ke nikatan uba lam plang bla. Ringkat ke jiran lang, ki menteri ke hima mau plang, uling do ke hima mau plang, bat kiwe. Halor ke nikarai jong ke KHADC, kini ke noksen syar jong ke hima, kila ong, baken salumru da ke dorbar hima, banyak keren halor ke nikabenta. Gaji so kenden marba odra ta kamun festival sagui pagajaka tengi rum ka himangi mi ojite peta ni shil waki tagi kubur tira da kalong kumta kan longa jing sosi bakrau ya ka hima bat lesi kum bakalong kalade ke jing bom sunyo juga isi la banong ya ka hima namar kajing pelong yang Monolith Festival bagajing ai jaka de kajing ya trelang ka hima bakta bagdes council ropo jeng ba pancangan PNC bat ka hima muklang kala sya suba barka ai jaka sibenta hakti ki benta juga lau kentang marhab jeng lau kentang banbu ini ka Khasi Heritage Village bat kum bakalong nakapor sakapor ba council ka kondok ka festival level Monolith Festival Dikali ante hendai mental da piong da kalong kumning besi kuwat de nang gimagi patpa ko jing bumhun bat ngihap ban wan step kadi la kadi nem ko basisya til da kalong ko basisya te ngihap ban perkhat rekalang bat ki paradong siat mo ndindo bat ki bakrau batis baima ti kumbakalong ka himang planga don ka dorbar himang planga dorbar plon bengsong ban bangi ai ka jaka ban snai ka Khasi Village ban pelong ini program Monolith Festival ru ni da yat lang ba ka dorbar hima ka de bakhridu tila da kalong ni ya ban wan sa marmar da isi da kalong tang ya ra yang ni poka dorbar hima mo ka jaka bang la ayang ti po Khasi Village ka ni pra kartam ti kum bakalong ka inda kapor sa por ni naglek himangi budien ban panbaha berbiak ya tika Khasi Village te hot kadon gaji kan nabade je kalian ka share te kum bakalong ka himamo plang ba council kiyo marsan 4% nakajing mi ke balom man kasi na tika Khasi Village kira na council ka ongi club kentui ke hima ban kan penkiu ka share ka council ke penunas ke hima Tiga ni demar kumakalong kladon gaji keren mensuapo di bapian sih bapan sengan. Tinggilah pedang yang jiterwan ya council ba 20% kali cek council kibala invest mau tiap. Tindai sapo sakima. Tek basol ngok long ba mentana liang kani council ka ba apa jilam jeng ba tinuel dekar ba demrop. Te long bat penir seka absen persen. Dan nyusan persen cek council. Tekan ni ke ba naklejungi ka himangi namar ka babun ba ki bapa ni ti jaka andai ni soba ngim ayo nuru andai ni pet bang ila sya ya ka desonsel ban te yak ti ka hete chang ti plong monlet mar bang so kai long ka desonsel ka dei ka ko student juk himang long ye jan ma tak daw ya andai da kalong ni pat ban penihar ni ka ba kalong gajing kinyot ki ma war ni lai keren ba nginyo ban song keren ma yang rai abang ipat yo ban song keren ma den yang council tang te tai share bakara no ta kalong ni te taraki ka council ka simita ji so kam buram la mi ka hima te ngiru se ya ban bong mentang ngam padang badong ban ai dan nukara inde ka kalakta e ji so ya ki kun ki jar chu mau klang ka ji pelong ya ni ka Monolith Festival kala kentiu ya ka snong ka hima ka than bai konsi mo koi balesi kala shokesu ya ka ai ka
Kerti rostro ka culture jongkun kasi jongil ba kamonit festival. Mga nu banong ba kadai ka festival ka ba job tam na pedeng ki festival iba nga lai iba nu padong kasi. Te Andrei nakalong ni ka nga rejo kum kan si nga nganum alat. But lem ni ka deta isi but habadai pat. Ya kiti ki jidon jam jidon jam. Ki beron nak tipo kasi this village te kubang mene la nakalong ba sisya ba kini ke kaka isi klarai bandra no chewe ni ka monit festival te nyap ban ya shok mani prat